Тӗп хулари Калинин районӗн сучӗ Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин следователӗ пулнӑ ҫын тӗлӗшпе приговор йышӑннӑ. Ӑна сӗте вилнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх, ҫак следователь пӗр уголовлӑ ӗҫе ертсе пынӑ чухне ҫӑмӑл укҫа тума шут тытнӑ. Вӑл хӑйӗн тетӗшӗпе калаҫса татӑлса пӗр айӑпланаканран укҫа ыйтма тытӑннӑ. Следователь хӑй енчен ун ҫине уголовлӑ ӗҫ пуҫармап тесе, тӗрлӗ доказательствӑсене ҫухататӑп тесе сӑмах панӑ. Айӑпланакан вара вӗсене итлесе пурӗ пӗрле вӗсене 180 000 тенкӗ укҫа тыттарнӑ. 17 февральте вара юлашки 30 пин тенкӗ укҫине панӑ вӑхӑтра вӗсене саккуна сыхлакан органсем тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе пуҫарнӑ хыҫҫӑн следователе МВДран ӗҫрен кӑларса янӑ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма суда янӑ. Шупашкар хулинчи Калининсен сучӗ приговорӗпе следователӗн икӗ ҫул, унӑн иккӗмӗш сыпӑкри тетӗшӗн ҫулталӑк ҫурӑ тӗрмере ирттермелле тата следователӗн 10 пин тенкӗ государствӑна штраф тӳлемелле пулать. Ҫавӑнпа пӗрле следователӗн старший лейтенант званине туртса илнӗ.